tanto tiempo? ¿Todo bien? ¿Todo tranquilo? Vamos a disfrutar de la vuelta de cuarteto muy, pero muy larga. Buenas noches, buenas noches, buenas noches, buenas noches, Buenos Aires. ¡Qué lindo, por Dios! Una noche más. Estamos aquí con todos ustedes, nosotros recién llegaditos del teatro. Tanto cariño de Buenos Aires como nos van a tener aquí una vez por mes. La invitación para que ya lo vayan agendando, ya lo saben. El 28 de junio festejamos el cumpleaños de Ulises de Luna Barro. No me dejan decir nada, pero por ahí creo que va a quedar el chico una sola noche. Pueden haber varias, no sé. Todo depende de ustedes. Señores, bienvenidos a esta noche que está hermosa, pero no se escucha la paz. No se escucha la paz. No se escucha la paz. ¿Qué será cuando aparezcan nuestras ganas? ¿Qué será? ¿Qué será de nuestros sueños delirantes? ¿Qué será? ¿Qué será? Cuando el final recuerdes qué será de todas nuestras ganas, de todos nuestros sueños. Dime amor, ¿qué será? ¿Qué será? Cuando te busque en nuestro cuarto y ya no estés. ¿Qué será? Del miedo inmenso de no volverte a encontrar. ¿Qué será?